Аке? Да. Бұл жерге қайыр сұра бергісі келетін еді ғой. Көптен бері көрінбей қалды. Байқамадыңыз ба? Біздің басқа нелер келіп кетпеген ең бастысы аман біз ғой өткеннен сабыр сақта бостан босқа сабылма досым қайғырма тағдырға өмір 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 ай кірлемесін көңіл ай күндік бұл дүниеде өкіндей жүр досымай қиянат қылма тағдырымда не бар білмейсің жақсылық жаса жамандықты көрмейсің қуаныш сыйла еселеп барлық жандарға кездескен қуансын жандар сенімен жүздескен өмір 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 ай гүрлемесін көңіл ай бес күндік бұл дүниеде донор табылмай өкінбей жүр досым ай қай жерде тағдырың айналыма кейде жылдам кейде жай уақыт деген осындай өмір өтіп баратағын сіз бен біз жоқ донор болуға келісімін берді. Кеш.